Olá, dader kmanek, maluk ouvintes no telespetadores iha rai-laran no mós iha rai-liur. Benvindu novamente mai programa ida-ne'e, hamutuk ho ha'u, Marcelina de Jesus. No ha'u, Natalino de Jesus. Hanesan baibain durante oras ida nia laran, ami sei akompaña ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek ho informasaun oioin. Iha dadeer-saan kmanek ida-ne'e, ami espera katak ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek nian, iha rai-laran, rai-liur ne'ebé akompaña programa ida-ne'e, ami espera katak ita-boot sira kondisaun ne'ebé mak di'ak, no bele akompaña programa ida-ne'e to'o nia rohan. Ouvintes no telespetadores Dader Kmanek, iha edisaun ida-ne'e marka ona prezensa iha GMN, Señór Marcos da Costa dos Santos, nu'udar Sekretáriu-Jerál Organizasaun Prizioneiros Polítikus. Hodi ko'alia mós kona-ba ezisténsia husi organizasaun refere. Ya. Dader kmanek. Obrigadu, obrigadu. Dader kmanek ba ita hotu. Ami espera katak ita iha kondisaun ne'ebé mak di'ak. Ya, di'ak. Obrigadu barak. Obrigadu. Di'ak, hanesan ohin ita rona katak iha mós organizasaun prizioneiros polítikus ninian. Ita bele esplika uitoan kona-ba ninia ezisténsia no mós tanba saida maka harii organizasaun prizioneiros polítikus? Di'ak, obrigadu. Tuir loloos ne'e, organizasaun ne'e ami kleur tiha ona. Se la sala karik iha apontamentu ne'ebé maka ami iha, tuir loloos ne'e desde 12 de outubro, 12 de outubro de 2012, maluk sira komesa hala'o tiha ona. Oke. Só ke la ba oin la la'o. La la'o tanba saida mak la la'o, la la'o, iha naturalmente tanba iha difikuldade. Oke. I oioin, tanba ne'e maka iha fulan tolu kotuk liubá, sira bá fó-hatene, ami la'o tuur hamutuk, i ami konsege duni hala'o. Reuniaun, primeira reuniaun, ami hala'o iha 3 de setembro. Oke. 2019 liubá. Oke. Ne'ebé, konforme ami-nia vise-prezidente fó informasaun ba ami iha dokumentus, liuhosi jornais, organizasaun ida-ne'e hala'o to'o tan tiha ona iha atuál señór Primeiru-Ministru. Maibé iha altura ne'ebá atuál Primeiru-Ministru sei hanesan Prezidente da Repúblika. Entaun, iha altura ne'ebá, señór Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak fó hanoin ba ami katak se bele karik asosiasaun prizioneiru sira tenke harii. Ne'e maka ho buat hirak-ne'e hotu mak halo com que ami halai hamutuk fila fali iha 3 de setembro, ami hodi hala'o to'o ohin loron. Husi hanesan ohin ita esplika tiha ona katak, depois iha dia 12 de outubro de 2012, hahú ona iha inisiativa atu harii ona organizasaun kona-ba prizioneirus polítikus. Sin, sin, sin. Karik ita-boot sira bá hasoru ona ita-nia atuál Primeiru-Ministru katak tenke iha nesesidade duni atu harii organizasaun. Ezatu, sin, sin. Karik ita bele, objetivu ne'ebé mak ita-boot sira hamutuk, ne'ebé ko'alia hamutuk, atu harii organizasaun ida-ne'e mak saida? Primeira preokupasaun ba ami ne'e maka ami atu harii organizasaun ida-ne'e para tau hanesan istória ida. Istória ne'e labele haluha. Tanba terus iha kadeia tanba partidu polítiku ne'e buat todan boot ida. Maluk sira hanoin katak se ita konta de'it buat ne'e fasil. Sin. Maibé ema ne'ebé enfrenta ne'e, nia mak sente rasik katak susar ho terus ne'ebé iha kadeia ne'e. I sé-sé de'it maka inklui iha organizasaun prizioneirus polítikus ne'e? Ami iha ne'ebá tau dehan prizioneirus polítikus 75, 79. Oke. Ne'e tanba grupu boot ida be hahú desde bá para tama iha 7 de dezembro 75 ne'e, ne'e tama ho tama kaer kedan prizioneirus polítikus sira. Oke. I prizioneiru polítiku sira-ne'e dadu fó iha Tropical. Oke. Iha Tropical, liu tiha fulan ida mak foin muda fali ba iha komarka Balide. Tanba saida mak ami tau 75, 79, tanba ami só hatene mak grupu ida be husi 75, 79. Agora, grupu ida be husi 80 ba leten ne'e, ne'e ami la koñese malu. Oke. Tanba ne'e mak ami tau grupu 75, 79 ne'e, ne'e para hanesan loke dalan. Maibé la taka dalan ba sé-sé de'it, maka tama hamutuk. Tanba ha'u hanoin katak ita ko'alia kona prizioneiru polítikus ne'e. Sin. Iha Timor kuaze ema ne'ebé mak tama kestaun de polítiku. Exato. Entaun, se ita husu ohin dehan katak 75 to'o ohin hira Indonézia invade Timor-Leste naquela altura, i depois kuandu ita ko'alia mós, ohin hira bapa sira tama, depois kaer. Sin, sin. Hotu-hotu ne'e ba polítiku. Sin. I ha'u hanoin tanba sá mak apenas de'it 75 to'o 79. 79. Hanesan ita loke oportunidade. Loos, loos. Maibé momentu ne'ebá ne'e la iha, ha'u hanoin katak ba de'it prizioneiru polítikus. Sin, sin, sin. Ba, ne'e tanba saida? Exato, tanba de'it ami 75 to'o 79 ne'e, ami lubuk ne'e koñese malu hela, hatene malu. Maibé ba sira seluk husi 80 ba leten, kuandu operasaun de cerco de aniquilamentu hala'o ba, saida ka husi ita-nian, ita-nia konsentrasaun forsas iha ne'ebá ne'e rahun. Ne'e husi ne'e mai dalan mós barak, sei barak hela. Tanba ne'e ami tau de'it organizasaun dali, sede prizioneiros políticos, para hodi bele fó dalan ba hotu-hotu. Oke. Maibé ami grupu ida be 75, 79 ne'e, grupu ida ke komesa kedan foufoun ba para tama iha ne'e. Iha 7 de dezembro 75. Bele dehan katak ita-boot sira maka, ne'ebé mak dadur primeiru, ne'ebé mak dadur primeiru kedan, ne'e mak ami. Maibé ne'e sei bele loke, ha'u hanoin ouvintes no telespetadores, ha'u hanoin sira ne'ebé mak dadur polítiku balu karik akompaña leten dada lia ne'e, katak oportunidade ba sira atu bele mós, ya, bele hola parte iha organizasaun ida-ne'e. Sebenarnya ba prezu polítiku sé de'it. Sé de'it, sé de'it. Ya. Oke. Ya. Mas relasiona ho kona-ba organizasaun prizioneiros políticos ne'ebé mak agora ha'u hanoin ita-boot esplika tiha ona. Saida mak ita-boot sira halo ona? Hanesan ideia ne'e mosu iha, hanesan ohin ita dehan 12 de outubro, Sin, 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 2012, i até agora, saida mak ita-boot sira halo ona? Saida mak ita-boot sira halo ona ba públiku ou sosializa ona? Bem, ami primeiru komesa ho primeira reuniaun ne'e iha 3 de setembro, 3 de setembro de 2019. Ne'e primeira reuniaun. Ne'ebé ami iha ata reuniaun ida. I ami komesa ema na'in 12. Ya, ne'e iha dia 3 de setembro. Depois ami marka fali reuniaun seguinte iha dia 9 de setembro. Husi 12 pessoas aumenta ba 13 pessoas. Oke. Entaun, husi reuniaun ida 9 de setembro, ami marka fali tan reuniaun ida ba 18 de setembro. Ne'e sai ona ba iha 49 pessoas. 49. I entaun, à medida que ami kria, ho ne'e ami komesa ona forma ona ami-nia estrutura konforme elementu sira ne'ebé mak partisipa ba. I entaun, iha 25 de setembro, husi 49 sai ba 73. Ya. I depois, iha 4 de setembro, nia sai ba kuaze 90 e tal tiha ona, besik tiha 100 ona. Ida-ne'e mak ami sente katak iha nesesidade para atu kria tan, alarga tan ami-nia estrutura ne'e para hodi bele hala'o servisu ne'e di'ak liután iha futuru. Sin, karik hanesan ita esplika kona-ba membru ne'ebé maka ita-boot sira halibur ona hamutuk iha organizasaun ida-ne'e katak atu harii estrutura ida ba organizasaun ne'e. Sin, sin, sin. Karik bele esplika uitoan kona-ba programa ita-boot sira-nian hanesan halo harii tiha ona estrutura foun. Sin, sin. I programa ba oin ne'e saida-saida de'it mak ita-boot sira sei hala'o? Bem, ami atu harii programa ne'e, primeiru ami iha konselleiru. Ne'e órgaun hanesan másimu mak bele tau matan ne'e, ami tau konselleiru na'in-tolu. Oke. Karik ita bele mensiona sira-nia naran? Ida maka señór Jafar Alkatiri. Oke, Jafar. Ida mak señór Germano. Ida mak señór Otávio Jordão. Iha ne'e la'ós ami menegaskan bahwa iha ne'e la'ós partidu. Sin. Iha ne'e organizasaun de prizioneiros políticos. Prizioneiros políticos, la'ós partidu. Tanba ne'e maka se la engana karik, ne'e ita ko'alia de'it. Por ezemplu, señór Jafar Alkatiri, pasti Fretilin, loos ka lae? Señór Germano, CNRT. I sira seluk tan la hatene, ne'e ida-idak nia partidu, ne'e ida-idak nia, eh? Ne'ebé ami hanoin katak organizasaun polítiku, prizioneiru polítiku, labele sai fali partidu, labele, labele. Ne'ebé ami iha topu ne'e iha konselleirus na'in-tolu. Depois tuir fali kedas mak asembleia, ema tomak. I depois tuir fali iha konsellu ezekutivu ida. I depois tuir fali maka diresaun superiór ne'e maka señór Júlio Alfaro, hanesan prezidente da organizasaun, ho vise na'in-rua. Depois ami sente katak atu organizasaun ne'e la'o ba oin tenke iha sekretariadu ida. Hodi bele sai hanesan motór ba organizasaun ida-ne'e. Ne'ebé por unanimidade i demokratikamente, buat sira-ne'e hotu ami tau, maibé demokratikamente eskolla iha públiku, hotu-hotu hatudu, konkorda ba malu. Ne'ebé ha'u lidera sekretariadu ida-ne'e. Ha'u iha vise na'in-rua, ho sekretáriu ida, sekretáriu mós iha vise na'in-rua. I depois ami iha divizaun ida. Primeiru, divizaun de finansas. Portantu, husi divizaun de finansas ne'e ami sente importante tanba la iha osan mós ita la book an. Ya, ne'ebé ita tenke iha, mínimu tenke iha osan uitoan para bele book an. Ne'e mak ami kria divizaun de finansas ida. Tuir fali, ami kria lojístika. Tanba ita iha tiha osan, tenke tau lojístika hodi bele hala'o, haree, buat hirak ne'e. Depois ami iha mós meius de komunikasaun sosiál. Para hodi bele hetan komunikasaun sosiál ho públiku, ho meius de komunikasaun privadu, hanesan ita-boot sira. I ho tan seluk-seluk tan ke meius de komunikasaun nia servisu. I depois ami iha tan divizaun ida kona-ba juventude. Ami sente katak juventude ne'e buat ida ke importante tebes. Tanba futuru nasaun. Se ouvintes no telespetadór akompaña. Tanba saida mak iha estrutura sira-ne'e laran, ita ko'alia kona-ba prizioneirus polítikus, organizasaun prizioneirus polítikus, maibé iha ne'ebá iha divizaun ida tan kona-ba juventude. La divizaun barak tanba ami agora halo ne'e, buat ne'e haree liu ba foin-sa'e sira, liuliu ba desendentes hosi prizioneirus polítikus, tanba ne'e iha kontinuasaun. Ne'ebé ami harii ne'e la'ós ba ami, harii ba jerasaun foun. Aban-bainrua sira mak tenke hala'o buat ne'e ba oin. Para prizioneirus polítikus labele sees, labele lakon husi istória. Sin. I depois komu iha mós divizaun ida ba feto sira. Tanba ami bazeia ba tanba ita-nia filozofia dehan feto forte, nasaun forte, ami tau mós ne'e. I depois ikus liu ho kooperativa ka tanba ami-nia hanoin ne'e primeiru instala ami hakatak hamutuk ba prizioneiru sira-ne'e balu iha sorte hetan di'ak uitoan. Balu la iha sorte natoon. Balu sorte liu, la iha liu ne'e susar tebes. Ne'ebé ami-nia intensaun ne'e hakarak oinsá i halo nusá mak ema sira ne'ebé iha ne'e bele hamutuk hodi ajuda fali sira ne'ebé la iha. Ida-ne'e mak ami-nia intensaun. Primeiru pera. Hanesan organizasaun, hanesan ita hatene katak programa ne'ebé mak barak, halimar iha estrutura ne'ebé mak di'ak tebes. Maibé se ita hanoin ita temi katak, maske sira-ne'e mai husi kór, faru partidu ne'ebé mak la hanesan. Maibé kuandu iha laran ne'e, tenke hasai ona faru ne'e, atu nune'e bele. Maibé se ita ko'alia kona-ba hanesan objetivu ne'ebé ohin ami husu tiha ona. Se iha organizasaun prizioneirus polítikus ne'e, se wainhira mosu hanoin ida katak tama durante ne'e la hetan atensaun másimu, ou sira ne'ebé mak uluk iha nu'udar prizioneiru polítiku, la hetan atensaun másimu husi governu, husi ita-nia Estadu. Ida-ne'e mak motiva ita-boot sira harii organizasaun ne'e ka iha objetivu sira tan ne'ebé mak motiva ita-boot sira harii organizasaun ne'e? Lae, primeiru instala ami harii organizasaun ne'e tanba tuir Konstituisaun, sé de'it iha liberdade para atu bele kria organizasaun, ka kria asosiasaun, ka ne'e. Hanesan ne'e ohin ha'u hatete ona, susar tebetebes kuandu ita haree ita-nia maluk sira ne'ebé maka iha situasaun ne'ebé mak grave tebetebes. Barak. Tanba dadur psikolojikamente sira iha psikolojikamente perturbadu. Depois ekonomikamente, susar tebetebes. I ema sira-ne'e dezde ukun rasik an mai to'o agora, kala book an duni ba mai maibé susar. Ne'e mak ami hanoin, oinsá halo nusá mak bele kria organizasaun ida-ne'e, para hanesan ne'e hotu-hotu hamutuk sé mak iha, tau hamutuk para bele ajuda fali sira seluk. I depois tuir Konstituisaun katak Estadu fó protesaun, fó rekoñesimentu, fó ajuda. Ne'e maka ami hanoin futuramente ami sei alarga tan ami-nia organizasaun ne'e, servisu hamutuk ho fiar hotu-hotu, para bele hotu-hotu hamutuk bele tau matan. Oke. Di'ak, ha'u hanoin ita-nia ideia interesante, maibé tuirmai ita pauza uitoan lai, ita akompaña lai reportajen ida. Ouvintes no telespetadores, tuirmai ita akompaña lai reportajen ida kona-ba lansamentu ba organizasaun prizioneirus polítikus, foin daudauk ne'e iha dia 27 de outubro de 2019. Tuirmai ita akompaña hamutuk. Política, prisioneiros políticos de 1975 até 1979. OPP 7579. Viva! Iha domingu loron 27 fulan outubru ne'e, iha Caicoli, Dili, eis-prizioneiru polítiku Timor-Leste lansa organizasaun Prizioneiru Polítiku Libertasaun Nasionál tinan 1975, tinan 1979. Objetivu husi lansamentu ne'e atu halibur eis-prizioneiru sira ne'ebé kontinua namkari iha territóriu Timor-Leste. Nune'e mós atu fó lembra nafatin istória no kontribuisaun prizioneiru polítiku sira iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Tanba to'o oras ne'e eis-prizioneiru polítiku sira seidauk iha organizasaun ruma ne'ebé bele halibur sira, sai mahon ba sira hodi bele hato'o sira-nia preokupasaun no difikuldade sira ne'ebé mak sira iha. Liuhusi lansamentu organizasaun ne'e, prizioneiru polítiku sira husu governu rekoñese sira-nia sakrifísiu no kontribuisaun iha prosesu luta ba libertasaun nasionál. Prezidente Organizasaun Polítika Prizioneiru Libertasaun Nasionál, Júlio Alfaro hateten, governu tenke rekoñese no valoriza sira-nia kontribuisaun luta ba ukun rasik an. Istória ida be 74 to'o 79 ba dadur sira ne'ebé uluk liu, ba dadur sira tanba luta de libertasaun nasionál sira liu, ita haluha tiha, tanba ne'e mak ami hanoin katak ami sira ne'ebé jerasaun 75 ne'ebé uluk partisipa iha luta libertasaun nasionál, ne'ebé ami dadur iha 75 to'o 79, ami haree katak ami tenke hamutuk. Ami tenke hamutuk atu harii organizasaun ida, atu liuhusi organizasaun ne'e ami bele fó sai istória partisipasaun ami-nian iha luta, i ami mós bele hato'o ba governu difikuldade barak ne'ebé faluk oan-kiak sira ho dadur sira barak ne'ebé uma la iha, susar, dala barak iha sira-nia uma laran, ai-han mós la iha. I ba sira ne'ebé bele moris di'ak uitoan, ami hakarak iha organizasaun para liuhusi organizasaun bele husu mós fó apoiu ba iha oan-kiak sira, bele hetan mós edukasaun para ikus mai sira bele partisipa iha prosesu dezenvolvimentu nasionál. Tuir dadus ne'ebé Organizasaun Polítiku Prizioneiru Libertasaun Nasionál iha, rejistu 1000 resin, no sei kontinua buka hodi bele iha dadus ne'ebé fiksu, inklui mós família prizioneiru sira ne'ebé mak sira-nia família sei moris. Ami iha preokupasaun boot ida atu harii organizasaun ida-ne'e para husu ba Estadu, governu, atu fó pelumenus rekoñesimentu ida ba prezus polítikus sira hanesan parte integrante ne'ebé halo luta ba libertasaun nasionál. Ida-ne'e primeiru kedan. Segundu, ami hakarak ho aspetu hirak-ne'e hotu, ami hakarak kria hela ba jerasaun foun, katak ita tenke kuda patriotizmu ho nasionalizmu. Ne'e efeitu ida ke prinsipál tebes hanesan iha vizaun ho misaun estatutu be Organizasaun Prizioneirus Polítikus 75-79 nian. Partisipa iha lansamentu Organizasaun Polítiku Prizioneiru Libertasaun Nasionál ne'e, Jafar Alkatiri, autoridade lokál suku Caicoli, família no prizioneiru sira polítiku libertasaun nasionál. Eusébio de Oliveira, Ferdi Soares, GMN. Di'ak, ita kontinua ho ita-nia konversa. Di'ak, hanesan ohin ita rona kona-ba objetivu husi harii organizasaun prizioneirus polítikus ninian. Katak ita mós ko'alia kona-ba hakarak atu hetan rekoñesimentu husi Estadu. Mais ou menus, rekoñesimentu saida maka ita-boot sira hakarak atu hetan? Bem, rekoñesimentu ida-ne'e, ha'u hanoin prevee hela iha Konstituisaun iha artigu 11. Tantu fó protesaun i fó rekoñesimentu ba ema sira ne'ebé maka luta ba libertasaun nasionál. Oke. I ha'u hanoin katak husi prizioneirus polítikus mós tanba ne'e mak ami husu dehan atu konsidera prizioneirus polítikus ne'e hanesan parte integrante ida ne'ebé hala'o mós luta ba libertasaun nasionál. Oke. Além de ita dehan katak ita ko'alia kona-ba atu hetan protesaun, nune'e mós rekoñesimentu. Sin, sin, sin. Iha ne'ebá la dehan rekoñesimentu, la dehan klaru iha ne'ebá. Sin, sin. Protesaun mós iha ne'ebá. Maibé, tuir ita-boot sira-nia situasaun, kondisaun, kada prizioneiru sira ne'ebé maka sai, ne'ebé maka, klaru, balu hetan torturasaun, iha momentu ne'ebá barak la halimar. Sin. Modelu rekoñesimentu ou protesaun saida mak ita-boot sira hakarak hetan husi governu ne'ebé mak halo direitu ba prizioneiru sira, nia família, nia oan sira? Sin, sin. Jadi, em primeiro lugar, ami hakarak organizasaun ne'e tenke hetan legalidade. Legalidade. Kuandu iha legalidade, portantu, nia fó marjen ba buat hotu-hotu. Ita halo istória ida, tenke iha legalidade. Portantu, legalidade ne'e maka ba ami prinsipál mak ida-ne'e. Agora, depois de hetan legalizasaun husi organizasaun ida-ne'e, dalan luan naruk ona para ita bele hala'o. Hala'o. Katak ne'e tenke rejistu iha Ministériu Justisa. Sin, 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 sin. Ne'ebé tanba ne'e. Prosesu ne'e. Agora, ami ho ata reuniaun, ho deklarasaun ne'ebé maka ami halo, depois ami sei junta dokumentus hanesan kartaun eleitorál, ou hodi lori ba hetan legalizasaun. Legalizasaun. Depois de legalizasaun, ha'u-nia dalan luan para ita bele book an. Oke. I ohin se la sala prezidente organizasaun prizioneiros polítikus mensiona katak tanba iha faluk no oan kiak balu, ne'ebé maka balu hahán la iha atu bele apoiu. Ne'e sai hanesan motivu organizasaun ne'e eziste. Além de ne'e mós iha edukasaun. Ezatu. Além de edukasaun, além de vida ne'ebé mak kumuka iha família, iha saida tan ne'ebé mak ita-boot sira identifika katak presiza sira-nia situasaun ne'e governu tau matan? Ya, liuliu ba iha situasaun ekonómika, ho situasaun saúde mentál. Saúde, oke. Tanba iha barak ke ho prizaun ba sira-nia katuas-oan, sira-nia la'en, balu to'o agora mós sei iha trauma nafatin. I buat ne'e ne'e iha kauza efeitu psikososiál ba komunidade, liuliu ba dadus sira-nia família, ba oan sira. Tanba kuandu inan-aman, aman hetan susar, susar boot, tanba protesaun familiár ne'e la iha. Ne'ebé nia orijina buat barak. Orijina moras, la iha tratamentu, altura ne'ebá, ema baku ne'e ne'e, la iha tratamentu susar. Ne'ebé barak mate. Barak mate de'it tanba la iha tratamentu. Iha kedan bapa nia tempu komesa mate, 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 to'o hela agora. I ema sira ne'ebé mak hanesan ami deteta lubuk ida ona, ke moris susar tebetebes. Ita haree ita hanoin maibé kala vida mak nune'e, ne'e mak ami kria organizasaun ida-ne'e maka iha, ne'ebá iha reuniaun ami hatete kedan. Ita lalika hein Estadu mak Estadu, Estadu. Primeiru, ita sira ne'ebé maka iha uitoan-uitoan, ita bele book an, hodi tau matan fali ba sira ne'ebé mak la iha. Ya. Iha futuru, ita-boot sira katak sira ne'ebé maka iha psikolojikamente, Sin, sin. tanba hetan torturasaun, ne'e? Sin. Ne'e sempre trauma, situasaun sira-ne'e. Imi iha planu kala servisu Estadu ou husi Ministériu Saúde atu bele halo asisténsia, Sin, sin. saúde ba iha, Ya, justru tanba ida-ne'e mak tenke kria organizasaun ida. Organizasaun. Kuandu organizasaun ne'e loos ona hetan legalizasaun, no dalan luan. Bele servisu hamutuk ho servisu hamutuk ho governu. I servisu hamutuk ho sosiál, servisu hamutuk ho fiar hotu-hotu. Hanesan daudaun ami mai GMN, GMN fó ona oportunidade boot ida ba ami. Ne'e ba ami fó obrigadu barak. Ya. Oke. Tanba ita, se ita ko'alia kona-ba prizioneiru sira, hotu-hotu momentu ne'ebá ne'e, hanoin ida de'it katak sai prezu momentu ne'ebá, tanba hakarak luta ba rai ida-ne'e. Loos, se ita haree, loos. Ita haree ida-ne'e, husi situasaun ne'ebé ita-boot sira hasoru, ita-boot sira identifika kala ema ne'ebé mak uluk ne'e prezu, hanesan prezu iha momentu ne'ebá, maibé to'o agora nia labele koñese nia an hanesan iha nia mentál ne'e fraku, aat tebes, relasiona ho hanesan trauma. Iha, iha, iha. Iha lubuk ida, iha lubuk kazu barak, kazu barak. Agora ami deteta hela tanba ami iha ne'ebá iha seksaun naran identifikasaun. Oke. Iha divizaun naran identifikasaun, hodi identifika be eis-prizioneiru sira hotu-hotu. Sin. Sira ne'ebé mate tiha ona, sira tenke bá deteta familiares eis-prizioneiru sira. Familiares, oke. Ne'e servisu boot ida. Sin. Tanba ami sente katak ne'e servisu boot ida i todan. Ya. Di'ak, ha'u-nia ouvintes no telespetadores ne'ebé akompaña hela, liuliu jerasaun foun sira mós, hanesan ita-boot sira tau divizaun ida, divizaun juventude, ba joven sira, loos. Jerasaun foun. Loos, loos. Karik ita bele konta uitoan, husi prizioneiru sira ne'ebé mak ita dehan katak sai husi 12, 13, 40 e tal, ba 90 e tal. Sin, sin. Fatin ne'ebé de'it mak momentu ne'ebá ne'e prizioneiru sira-ne'e dadu iha tempu ne'ebá, iha 75 to'o 79? Primeiru ne'e iha Tropikál. Oke. Tropikál ne'e iha uitoan tesik ba. Ha'u hatene mas sira uluk malae nian ne'e, ha'u. Oke. Ida be ukun bapa ninian ka, fali ikun rasik an ne'e, dala ruma sira ko'alia mós. Sin. Maibé iha parte hosi Rosalai, uluk Rosalai iha liu ne'ebá ne'e. Tesik mai ita uitoan-uitoan, ne'e tropikál ne'e iha ne'ebá. Oke. Sin. Iha ne'e tanba ema barak demais. Oke. Ita sei kontinua kona-ba fatin ne'ebé prizioneiru sira ne'e. Ita pauza uitoan lai, depois ita kontinua. Oke, di'ak. Ouvintes no telespetadores, keta dook an husi programa Dader Kmanek, tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigadu, ouvintes no telespetadores, sei nafatin hamutuk ho ami iha programa Dader Kmanek. Ita kontinua ita-nia konversa hanesan ohin, ita esplika kona-ba fatin dadur sira ne'ebé mak eziste iha Timor, ne'ebé maka uluk prizioneiru sira hetan kastigu iha ne'ebá. Hanesan ohin fatin ne'ebé de'it maka uluk prizioneiru sira hetan dadur iha ne'ebá? Dadur, fatin dadur ne'e barak. Sin. Ida mak iha Tropikál. Sin. Ida mak iha Santa Iho. Ida mak iha Nanggala. Nanggala ne'e besik uitoan iha Colmera nian. Oke. I depois, komu dadur ne'e barak liu ona, mak hodi hatama tau iha komarka Balide, agora sentru. Agora sentru nasionál SEGA. SEGA. Oke. Mas hanesan ita mós, hanesan sekretáriu jerál ba organizasaun prizioneiros polítikus, i ita mós nu'udar dadur. Karik ita bele konta uitoan situasaun momentu iha sá tinan mak ita-boot tama iha, tama ema dadur ita-boot. Sin, depois sin, sin, sin. Iha, wainhira iha ona kadeia, saida mak forsa Indonézia sira halo ba ita iha momentu ne'ebá? Bem, iha altura ne'ebá, invazaun iha Dili ne'e iha 7 de dezembro de 75. Altura ne'ebá ne'e, atu halai sai halai mak la di'ak tanba altura ne'e ha'u hela iha Farol. Ne'ebé iha 7 de dezembro bapa sira halo invazaun. Entaun ami refujia hotu iha Igreja Motael. Igreja Motael. Iha ne'ebá, ita atu halai mós la di'ak tanba forsa metin hotu ona. Iha 8 dadeer-saan fuzilamentu iha Ponte Cais. Ha'u tama tiha ona iha fila ida atu ba fuzilamentu. Depois, altura ne'ebá ha'u-nia oan tinan 3. Nia mai hakuak ha'u-nia kakorok, lakohi fó ha'u sai. Entaun bapa haruka ha'u sai. Ne'ebé iha 8, dia 8 dadeer-saan nakukun ne'e, se la sala karik ha'u ne'e úniku sobrevivente. Tanba maluk sira hetan fuzilamentu iha Ponte Cais, hamutuk ho Señór Nicolau Lobato nia ferik-oan, ho tan sira seluk. Tanba iha altura ne'e ne'e, postu iha Dili laran ne'e serradu, metin. Ne'ebé iha uitoan ne'e bapa mate barak. Tanba parakedista tun mai ne'e ema tiru, tiru hasoru. Ne'ebé ema mate barak. Entaun iha altura ne'ebá iha fuzilamentu iha Ponte Cais, iha asisténsia, iha sa'e ba Ailok laran. Ne'e fuzilamentu ema oho, ema barak, barak tebetebes. Ne'ebé altura ne'e ha'u mós presente an hela ona katak atu lalais ka neineik ha'u tenke tama dadur. Tanba ita subar, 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 maibé loron ida ema tenke kaer ita. Tenke kaer ita. Ne'ebé, depois de altura ne'e mak ha'u servisu tan iha Sekretariadu Komité Sentrál Fretilin nian. Ne'ebé ne'e ha'u hein hela katak loron ida ema tenke kaer. I loos duni. Iha Janeiru 76, bapa sira kaer ha'u. Janeiru 76. 76. Depois kaer sira lori kaer ha'u la, kaer ha'u tanba ha'u profesór ka lae. Ne'ebé sira bolu dehan ami profesór sira ba fó formasaun. Ba hetan formasaun, tuir kursu para hodi bele hanorin. Ne'ebé ha'u PM mak bá kaer ha'u, ha'u iha eskola laran, ho tan ha'u-nia kolega na'in-tolu. Mas ami mesak profesór hotu de'it. Ne'e mak iha altura ne'e, ha'u la bá ona Tropikál, la bá ona Santa Iho, maibé bá diretamente iha komarka. Komarka. Sin. Balide. Balide, oke, sin. Sentrál, agora SEGA Sentru Nasionál SEGA, Balide. Ya. Karik ita bele konta uitoan situasaun momentu hanesan ha'u-nia prizioneiru hotu-hotu, iha nia istória rasik, sin, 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 istória moruk hotu hela. Maibé karik ita la'ós atu repete fila fali istória. Sin, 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 loos. Maibé karik ita bele partilla uitoan, saida mak ita-boot hetan husi forsa sira, forsa Indonézia, iha momentu ita-boot tama iha kadeia. Susar tebes. Ita la'ós atu fila fali ba, maibé hatene katak ne'e moru, maibé karik iha buat balun, la'ós hotu-hotu. Buat balun ita hakarak partilla relasiona ho sira-nia hahalok ne'ebé mak halo ba ita-boot iha. Bem, iha altura ne'ebá, komu ita-boot sira hatene katak membru Komité Sentrál sira hotu-hotu sees. Ya. Inkluzivamente, membru Komité Sentrál sira mak bá tiha rai-liur hanesan doutór Ramos Horta, señór Rogério Lobato, ho tan señór Ramos Horta, sira-ne'e sai ba liur hodi halo polítika iha ne'ebá. Maibé maiór parte be membrus Komité Sentrál Fretilin nian sai hotu ba foho. Ne'ebé ami sira iha laran ne'e mai ne'e sira sai la di'ak ne'e. Ha'u altura ne'ebá la'ós membru Komité Sentrál maibé servisu ona iha sekretariadu Komité Sentrál. Tanba ne'e maka tama iha ne'ebá ne'e ne'e, ita bele konta dehan susar tebetebes. Tanba altura ne'e ita tama iha ne'ebá ne'e, ita-nia hanoin ne'e kloot hotu ona. Ne'ebé prontu. Bá iha ne'ebá, ema sira toran liu ne'e iha sela. Tama liu iha sela. Sira seluk ne'e ne'e iha grupu A, ne'e toran. I depois sira bele ladún sai ne'e iha grupu B. Ne'ebé ami tama iha grupu A. Iha grupu A ne'e, hamutuk ho membru Komité Sentrál balu iha ne'e, por ezemplu, ida maka señór Justino Mota, ne'ebá mak mate iha Portugal. Ida mak señór Otávio Jordão de Araújo, ne'e mós membru Komité Sentrál. Ida maka señór Jafar Alkatiri. I ho tan sira seluk ne'ebé maka hanesan sekretáriu, delegadu, buat ne'e, iha ne'ebá hotu. Ne'ebé ba inkéritu ne'e susar. Depois, ema baku, ha? I sai husi ne'ebá, husi inkéritu mai ema tenke hulan de'it mak sai, la'o mós la di'ak. Kolega barak hetan maus tratus hanesan ne'e. Só ke ha'u iha sorte ida. Tanba ha'u-nia billete identidade ne'e ne'e, tau iha ne'ebá ne'e profesór postu eskolár. Maibé sira hanoin katak ha'u ne'e profesór ida be S3 karik ka. Ne'e mak hanesan bapa sira haree ne'e kala iha respeitu mak ne'e ka nusá ka. Sira hanesan iha konsiderasaun ka. Ai ha'u-nia billete identidade ne'e mak hanesan fali. Ne'ebé sira ha'u, sira bisu sira inu profesór, inu profesór. Maibé sira hanoin dehan profesór ida be S3 nian. S3 nian. Lae, ha'u profesór ida eskola primária. Ida-ne'e halo com que ha'u-nia hanesan salva, fó salvasaun uitoan ba ha'u. Ne'ebé sira kuandu bolu ha'u ba inkéritu, sira ta'uk, ha'u dehan ha'u la ta'uk. Ha'u la ta'uk. Tanba sá mak ó la ta'uk? Ha'u la ta'uk tanba ha'u mai ko'alia ho ema matenek. Ó la rona dehan baku lae, ha'u sente katak ema baku ema ne'e só ema beik. Ne'ebé nia hanoin katak, ne'ebé nia husu inkéritu ba ha'u dala tolu. Ne'ebé. Iha inkéritu sira halo, kuandu sira halo interrogatóriu ho ita-boot. Ha'u hanoin katak ho mós sira seluk ne'ebé sira halo. Sin, sin, sin. Tanba ha'u hanoin, ouvintes no telespetadór ne'ebé akompaña, se ita bele partilla. Ne'ebé segredu liu, ha'u hanoin katak. Saida de'it sira husu ita hakarak tenke hatete sai ba sira? Primeiru, sira husu katak ita Fretilin ka lae. Ne'ebé ita labele nega. Sé mak la Fretilin? Ha'u Fretilin. Ha'u Fretilin. Agora, sira dehan fali ha'u Fretilin profesór, ha'u profesór Fretilin, ha'u dehan ne'e la loos. Tanba ha'u kuandu profesór Fretilin seidauk moris. Ne'ebé ha'u hanorin ema, i ha'u la'ós profesór Fretilin lae. Ha'u profesór ida mak servisu ba Fretilin. Fretilin. La'ós profesór Fretilin lae. Tanba ha'u kuandu sai profesór, Fretilin seidauk moris. I sira-nia intensaun liu mak ne'e. I depois husu boot hirak iha ne'ebé, iha ne'ebé. Ita dehan lae, ami funu be, ami mak ne'e ona. Agora sira seluk la hatene. Iha ne'ebé, iha ne'ebé, só bapa sira bele buka. I depois sira husu kilat, husu buat sira-ne'e, ita kaer ka la kaer. Ha'u dehan naturalmente tenke kaer ka. Ita labele bosok. Kuantu mais ita bosok, ema baku ita to'o dolar. I depois, maluk barak baku to'o dolar tiha mós hadeer mai dehan ha'u Fretilin. Fretilin, Fretilin, to'o, bapa baku to'o susar. Ne'ebé ita hanoin uitoan, ita tenke hanoin buat ida katak ita iha kastigu nia laran, ita tenke hatene ko'alia. Se lae susar. Ya. Maibé tanba ita-nia maluk sira balu fanátiku tebes ne'e, atu baku mós baku bá, maibé sira kontinua hatete katak dehan ha'u Fretilin. Balu hatete tan dehan ha'u Fretilin, to'o mate mós ha'u Fretilin nafatin. Ko'alia hanesan. Oke. Ha'u-nia situasaun ne'ebé mak iha, Sin, sin, sin. prizaun, la iha situasaun ne'ebé mak di'ak, sempre moruk ne'ebé mak Loos, loos. barak liu. Loos. Ita-boot fali, ita-boot nia esperiénsia, i ha'u-nia prizioneiru lubuk ne'ebé maka, ne'ebé mak agora halibur an iha organizasaun prizioneiros polítikus, no ita ko'alia istória. Ita-boot sira halibur hamutuk organizasaun ida-ne'e. Se ema husu ba oin, hanesan ohin ita husu tiha ona ba oin, ita-boot sira planu hanesan atu sosializa. Sin. Iha ka lae, iha hanoin ne'ebé maka entre prizioneiros polítikus, se ita-boot sira observa, ba ita-nia situasaun atuál, i joven sira, ou ita-boot sira iha hanoin ruma ne'ebé maka atu fahe ba públiku relasiona ho ita-boot sira observasaun? Bem, ami hanoin ho ami-nia kriasaun divizaun ne'ebé maka tama estrutura nia laran. Sin. I kada divizaun nia sei iha ligasaun ho fatin ne'ebé-ne'ebé de'it mak ami atu hala'o ami-nia programa. Por ezemplu, husi edukasaun, iha saúde. Ami hotu, iha hotu. Buat sira-ne'e. Ita la'ós dehan atu saida, maibé ita buka para atu servisu hamutuk ho Estadu, fó hanoin ba buat ruma ne'ebé maka seidauk di'ak, por ezemplu, edukasaun. Problema saida mak edukasaun enfrenta. I ha'u-nia hanoin, ha'u mós tanba iha I profesór. Edukasaun, profesór, i depois ha'u sei hanesan tan diretór edukasaun Institutu Dili tinan hitu. Depois asesór ba iha Diresaun Jerál Ministériu Edukasaun tinan hitu. Ne'ebé ita haree liu ba edukasaun ne'e, sá ida de'it maka sai hanesan importante para ita bele lori edukasaun ne'e ho nia kualidade. Ne'ebé ema barak ko'alia kona-ba infraestrutura, ko'alia kona-ba rekursus umanus. Maibé tenke hanoin buat ida, problema língua. Ita lori saida mak fó edukasaun ida ke iha kualidade. Ne'e tenke língua. Ya, ita língua sorin balu Tetun, sorin balu Portugés, sorin balu Inglés, susar. Tanba ema atu hetan edukasaun di'ak ho língua. Ya, ho língua mak bele fó edukasaun. Ne'ebé problema ba ita boot liu iha edukasaun ne'e mak problema língua. Problema língua. Problema língua. Ya. Ha'u-nia observasaun ne'ebé maka hanesan sekretáriu jerál ba organizasaun prizioneiros polítikus, hanesan sidadaun, hanesan mós profesór, no mós ne'ebé mak ita-boot iha. Ha'u-nia ita ne'ebé mak katak ita bele katak relevante tebes ho ita-nia situasaun. Sin, sin, sin. Ita-nia, mas ita-nia dada-lia ne'e interesante, ita hakarak kontinua tan, maibé tanba tempu. Oke, oke, ne'ebé ami hakarak agradese ba ita-boot nia disponibilidade, bele marka prezensa iha GMN, fó informasaun kona-ba ita-boot nia organizasaun, saida mak ita-boot sira halo, saida mak ita-boot sira sei halo iha futuru. Ne'ebé dala ida tan ami hakarak agradese. Ya, obrigadu. I ami hakarak hato'o susesu ba ita-boot sira-nia organizasaun. Obrigadu barak, obrigadu barak. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ida-ne'e mak dada lia badak hamutuk ho Sekretáriu Jerál Organizasaun Prizioneiros Polítikus, Señór Marcos da Costa dos Santos. Ne'ebé mak fó informasaun ba ita kona-ba oinsá ezisténsia organizasaun prizioneiros polítikus ne'ebé halibur dadur polítiku sira iha tempu invazaun Indonézia, iha tinan 1975 to'o tinan 1979. Espera katak informasaun ne'ebé mak ita-boot sira akompaña ne'e bele tulun ita-boot sira. I ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, keta dook an husi programa ida-ne'e. Tanba ami sei fila fali mai depois de anúnsiu balu tuirmai ne'e. Obrigada, telespetadores, sei nafatin iha programa Dader Kmanek. Tuirmai ita bá akompaña hamutuk matadalan ida ne'ebé bele ajuda ita-boot sira oinsá hakerek no ko'alia Tetun tuir padraun INL prepara ona. Oinsá hakerek liafuan lees iha Tetun, uza E ida ka E rua. Iha dalan Tetun liafuan lees ita uza E ida ka E rua. Iha dalan Tetun liafuan lees ne'e ita uza E rua. Maibé wainhira ita uza E rua, ita sei labele uza kapatan tolan. Tanba ne'e mak iha dalen kreda Timor nian uza E ida de'it. Tanba liafuan lees ne'e ita labele, wainhira ita lee, ita labele dada. Tanba ne'e mak iha kreda Timor nian uza E ida de'it. Maibé iha dalen Tetun uza E rua. Iha dalen Tetun liafuan lees ita uza E ida ka E rua? Di'ak, tuir buat ne'ebé ha'u aprende ona, liafuan lees ne'e iha Tetun ita uza E rua, tuir versaun INL nian ka Institutu Nasionál Linguístiku nian. Iha dalen Tetun liafuan lees ita hakerek uza E ida ka E rua? Tuir dalen hanesan INL nian, Institutu Nasionál Linguístika nian, entaun ne'e ita ko'alia kona-ba lian dalen Tetun ne'e, iha lees ne'e liga uza E rua. Maibé tuir dalen uma kreda Katólika, uma kreda nian, ne'e liafuan lees ne'e ita uza E ida. Katak uma kreda prefere liu uza E ida, ita lee ne'e la iha ne'e dada. Ita lee langsung katak lees. Iha vogál E rua mak tutur malu iha liafuan lees nia laran. Maibé uma kreda konsidera liafuan Tetun ho lees ne'e iha E ida de'it tanba ita lee lees, ita lee lees la'ós le'es, maibé lees. Tuir matadalan ortográfiku Tetun nian, liafuan lees uza E rua. Di'ak, ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, ita-boot sira akompaña ona reportajen badak kona-ba oinsá atu hakerek no ko'alia Tetun ne'ebé mak di'ak tuir padraun INL prepara ona. Ouvintes no telespetadores programa Dader Kmanek, la sente katak ami maluk ho ita-boot sira durante oras sira nia laran ho informasaun oioin. Ami espera katak informasaun ne'ebé maka ita-boot sira akompaña ona bele tulun ita-boot sira. Ouvintes no telespetadores, atu fó-hatene ba ita-boot sira katak programa Dader Kmanek iha loron aban sei hahú iha tuku 9. Ouvintes no telespetadores, ami espera katak sei hasoru malu fila fali ho ita-boot sira loron aban ho programa hanesan, oras hanesan, ho asuntu ne'ebé mak la hanesan. Adeus. Adeus.